RVA a ngai Khristu sungah kong it unau sanggamte, tuni lungdamna Pasian kammal i lungngaih dingin ah John a lian 16, a neu 5 pan 11 ciang ahi. Tuni Topa Jesu in ah, kei a hong sawlpa kiang ka pai ding hi. Ahi hangin koi lai-ah pai ding na hi hiam ci-in note lakah khat bekin nong dong kei uh hi. Keimah in hih thute note kiangah kong gen manin na lungsim uh a dah hi, ci-in ah Topa Jesu in a nungzuipite kiangah a gen hi. Palai hong sawl theih nadingin ah Topa Jesu in ah Pa Pasian kiangah, Pa kiangah a pai ding kisapna thu a nungzuipite kiangah tuni a pulak hi. Hih tengah tuni a lungluthuai thu in ah Topa Jesu in ah Pa kiangah a pai nading thu a gen tak ciangin ah a nungzuipite a dah mahmah uh hi. Bang hangin ah a nungzuipite dah uh hiam cih leh Topa Jesu tawh amau om thei nawn lo ding, Topa Jesu tawh an ne thei khawm nawn lo ding, a nungzui thei nawn lo ding ci-in ah a dah mahmah uh hi. Ahi hangin ah amaute Topa Jesu tawh a omkhawm dan in ah, leitunga Topa Jesu tawh a omkhawm dan hi nawn lo in ah, palai hong sawl tak ciangin ah a lungsim uh kikhel ding, Kha Siangtho thupha hong sang in ah amaute nidanga dan hi nawn lo in ah a thakin ah nuntakna a ngah ding uh tua pen tel lo ahih manin ah Topa Jesu Pa kiangah kei paita ding a cih tak ciangin ah dahna tawh a om uh hi. Tua mah bangin ah eite zong Pasian in ah ei lungsim kikhel nadingin ah nisima hong sam den hi, hong zawn den hi. Khat veivei tak ciangin ah nisima i nuntakna tawh kibang lo in ah hong zawn thei hi. Nisima i kikholhpihte tawh kikholhpih thei nawn lo ding dan, ahih kei leh nisima i omna munah om nawn lo, a dangah om ta, nisima i sepnate sem nawn lo in ah a dang i sep nadingin ah khat veivei ciang Pasian in hong sam thei hi. A thak sem ding ci-in ah nasepna hi ta leh zong, nuntakna hi ta leh zong a thak hih ding ci-in ah Pasian in hong sam thei hi. Tua i ngaihsun tak ciangin ah i nuntakna ahi zongin ah en a lauhuai a ngaihsun thei a, dahna ci-in ah ei a dingin ah dahna hong piang thei hi. Tuate i tel nadingin ah Pasian kammal ngaihsun suak lehang, Topa Jesu a sih ma-in ah a nungzuipite a diakdiakin ah a nungzuipi 12te kiangah, Pa kiangah ka pai ding hi. Kei note tawh nidanga i kikholh mah banga kei kikholh thei nawn lo ding hi, ci-in ah a genna mun zong tampi tak om hi. Topa Jesu in a nungzuipite a tel dinga a deih in ah Topa Jesu tawh a nungzuipite i kipawlna, Pa Pasian tawh nungzuipite i kipawlna, kikholhna, Kha Siangtho tawh nungzuipite i kipawlna, kikholhna pen nungzuipite i nuntakna sungah a thakin hong suakta ding hi, a thakin hong kikhelta ding hi, ci-in ah Topa Jesu in deihsak hi. Tua mah bangin ah nungzuipite zong Kha Siangtho a sang khit tak ciangin ah a nuntakna uh hong kilamdang a, Topa Jesu tawh a omkhawm dan, Kha Siangtho a sang khit tak ciangin ah nidanga Topa Jesu tawh a omkhawm dan hi nawn lo in ah amau le amau mah in Pasian thu tangko a, amau le amau mah in hangsan taka Topa Jesu thu tangko a, cinate damsak a, misite zong a hingkiksak uh hi. Tua ahih manin ah nungzuipite in ah Topa Jesu vantungah kah a, a Pa kiangah a paina, amaute tawh a omkhawm zawh nawn lohna pen nungzuipite in amau suplawhna a ngaihsun zaw a, lungdamna a na ngaihsun kha lo uh ahih manin a dah mahmah uh ahi hi. Nungzuipite mah bangin ah eite zong i nuntakna sungah, i nuntakna khempeuh ah kimu thei hi. Eite mihingte i nuntakna sungah i et tak ciangin ah zong nungzuipite mah bangin ah dahna, kahna zong tampi tak kimu thei a, kikhelna zong tampi tak kimu thei hi. Ei mihingte nuntakna in ah, ရုပ်ရှင် i et mah bangin ah, a patna pan a tawpna dong thakhat thu a a ki-en thei ziau hi lo in ah, tua mun kikal ah i nuntakna sungah kikhialna, a lamdang kikhialna tampi tak mihing nuntakna in ah, ရုပ်ရှင် i et mah bangin ah, a patna pan a tawpna dong a, nikhat thakhat thu a a ki-en ziau thei hi lo in ah, kikhelna, a lamdang kikhelna ahi zongin ah, tampi tak ahi zongin ah, nuntakna sungah dahna zong tampi tak om thei ding hi. Tua in ah bangbang hi ta leh, tua kikhelna pen Pasian deihna tawh kituak ding kisam hi. Pasian deihna tawh kituakna kikhelna ahih leh, tua kikhelna pen lametna tawh i sang ding kisam hi. Gentehna tawh en lehang, i neu lai-a i kikhawlpihpih tangval khat, tangval siangtho sangah sa hong kah a, Topa hong suak. Hong suak tak ciangin ah en lamdang sa, hih pa Topa suak zo maw? Ka neu lai-a sabeng ka sawn saksak, bang hangin hih Topa suak zo hiam ci-in ah kikhelna, a lamdang kikhelna kimu thei hi. Tua bek tham lo in ah, hih nu hih pa mahmah a mel hoih lo pipi bang hangin zi nei hiam, pasal nei hiam? Ahih kei leh zong a mel hoih napi in ah bang hangin zi nei lo, pasal nei lo hiam? Tua bek tham lo in ah, hih nu mahmah thumang mahmah lo pen bang hangin ah sister hong suak hi hiam ci-in ah, i nuntakna sungah tampi tak kikhelna kimu thei hi. Tua kikhelna in ah Pasian deihna, Pasian deihna a sepna tampi tak om hi. Khat lamah en leuleu a hang, a khat lamah en leuleu le hang, a khat lamah en leuleu le hang, i innkuan sungah i it mahmah in hong nusia, i innkuan sungah i it mahmah i nu hi kei leh i pa in hi kei leh i ute i naute khat peuhpeuh hong nusia, hi kei leh i omna, tun hih tengah kitenna, hih tengah om thei nawn lo ahih manin ah mun thakah va kiteng kikhelna, i nasep i bawlna te kikhelna in ah, a pat masa a tua kikhelna kisang siam lo hi, kidah mahmah hi. Bang hang, i itte, unau sanggamte hong nusia ahih manin ah kisang thei lo, ham, kidah mahmah hi. Tua in ah Pasian deihna tawh en kik le hang, hih kikhelnate in ah a gah tampi tak hong gah hi, a gah hoih, a gah phate tampi tak hong gah hi ci-in ah kimu thei hi. Tuni Lai Siangtho tawh kituak hi leh, nungzuipite zong Topa Jesu vantung gam a kah tak ciangin, kah ding a cih tak ciangin ah, Pa kiangah pai ding a cih tak ciangin ah, kote hong nusia ta ding ci-in ah a dah mahmah uh hi. Tua ahih leh Topa Jesu Pa kiangah zawhna vantung gam a kahna in, a kahto kikna in ah, nungzuipite, ama itte, Kha Siangtho thupha sanga, Kha Siangtho tawh nungta a, kikhelna thak a neih theih nadingin ah Topa Jesu vantung gam kahto hi ci-in ah kimu thei hi. A panna in ah i sang nading hamsa thei mah ding hi. Ahi hangin ah a tawpna ciangin ah Pasian deihna hi. Topa Jesu in tuni a gen mah bangin ah, kei ka paina in ah note a dingin phatuam zaw hi a cih mah bangin ah, eite a ding Pasian in a sia, thusia bangmah hong bawlsak ngei lo hi. Eite a ding phatuamna i ngah thei zawh nadingin ah, thupiang thak hi leh zong, kikhelnate hi leh zong, ei a dingin ah Pasian i gelsa hi ci-in ah i sang siam ding kisam hi. Tua hi tak ciangin ah, nisim i nuntakna in ah, i nuntakna sungah thusia tawh kituak lehang, thumanpha tawh kituak lehang, Pasian deihna hi ci-in ah, Pasian in hong gelsa ahi hi, Pasian deihna hi ci-in ah sangsiam a, tua Pasian deihna hi ci-in ah i sangsiam tak ciangin ah thuhoih thumanphate Pasian in hong gelsak hi ci-in ah tuni Lai Siangtho tungtawn a tha la ciat ni.